Мӧҥгӧ пӧртылыт. Апрельыште Шкетан лӱмеш марий драма театрыште, Щепкин лӱмеш кӱшыл театр училищыште тунемше марий студий кум диплом спектакльым ончыкта. Кок постановкыжо марла, иктыже рушла лиеш. Марла шындыме комедий-влак тиде Эдуардо де Филиппон «Цилиндр» да Гальдонин «Феодалже» синхронно руш йылмыш кусаралтыт. А «Левша» лӱман постановкым рушла шындат. Ушештарем, ныл ий ончыч Шкетан лӱмеш марий кугыжаныш драма театр 15 ӱдыр-рвезым Москош кӱшыл театр шинчымашым налаш колтен. Тений Щепкин лӱмеш театр училищын выпускникше-влак мӧҥгеш пӧртылыт да шке моштымашышт дене марий театр сымыктышым вияҥдаш тӱҥалыт. Кажне спектакльым оклад кафедра, тиде лӱмлӧ педагог-влак, кажне курс ончыкта шкенжын дипломный спектакльжым. И вот тиде гана нылымше курсышто улыт нуно, луктыныт уже ныл спектакльым. Кумытшым нуно кондат и мода театрын сценыштыже. 5-ше, 6-ше, 9-ше апрельыште вот нине спектакль-влакым нуно ончыктат. Каласаш кӱлеш, шыжым «Мещанин» Горькин пьесыж почеш шындыме спектакль. Фестиваль студенческих театровышто гран-прим сеҥен налын. Тиде и институтлан, и курслан, студийлан моткоч чот тыгай кугу ак.